He mai nō kahi mau mea hoihoi ma loko nō o kēia māhele o ka moʻolelo. Um, kēia ʻōlelo ʻia ʻana, ʻeā, noho a lohe, noho ana nō ʻo ke kupunahine ʻo Lua, Luahinekaikapu me ʻAukelenuiaʻīkū. Noho ana lāua a lelea mai ka ʻawa, ka ʻawa hoka. Lelea mai. Lelea, hoihoi kēnā ʻōlelo ʻana, ʻeā? Um, lelea. Prayer uttered by a priest as a chief drinks kava or ava, so the essence will fly. E, a ʻo wai lā hoʻi ka mea e inu ana ka ʻawa? ʻO Kahoaliʻi nō ia. ʻIke ʻia ana nō kēnā. A lohe ʻia ana kēia pule ʻana, ʻeā, kēia lelea ʻana. A, a laila, e hele lāua e, e kiʻi i ka wai. O hele ʻo ʻAukelenuiaʻīkū e kiʻi i ka wai. ʻŌlelo ʻia ka wai mua e hāʻawi ʻia he wai ʻaumiki ia. Hoihoi kēnā. ʻAumiki. He aha hoʻi ka ʻaumiki? ʻEā. Maneʻi, ʻeā, ʻaumiki. Fresh water mixed with noni juice drunk after kava. E. So, ʻaʻole wau i hoʻāʻo kēnā, akā mamake wau hoʻāʻo. Ma hope, ma hope o kēia hoʻāʻo ʻana nō paha. A, ʻo ia ka wai ʻaumiki. Um, a hāʻawi mai hoʻi he huiwai aia kā hoʻi i loko o ka huiwai a ka wai ola loa a Kāne. A no laila kēia hoihoi, ʻeā, ma hea lā hoʻi ka wai a Kāne? Ai nō hoʻi i ka huiwai. But, ʻōlelo mai nō, lawe mai ʻoe a hoka iho. Me he mea lā, ʻo ia ka, ʻo ia ana ka wai no ka hoka ʻana i ka ʻawa. ʻEā? Um, ma hope hele lāua, ua hele ʻo ʻAukelenuiaʻīkū, hoʻāʻo i ke kiʻi i ka wai. Uh, maneʻi. I loko o ka manawa i inu ʻawa ai ʻo Kahoaliʻi, hoʻokahi nō kiʻi ʻana o ka wai hoka a me ka wai mū. Uh, I don't know what the wai mū is. Akā, ka mea hoihoi nō o kēia, ʻoi ma ka inu ʻawa ʻana a Kahoaliʻi, hoʻokahi wale nō kiʻi ʻana i ka wai no ka hoka ʻana. E hoka ka hana ʻana i ka ʻawa. Um, e hōʻike aku nō kēnā hoka, strain, squeeze strain as kava through the fibers. E, ka hoka ʻana i ka ʻawa. Um, ʻauhea, aihea nō hoʻi ka wai a Kāne, ai nō hoʻi i ka huiwai, huiwai a Kaula. ʻO ia ka inoa o ka huiwai. A, ai, aihea ka huiwai, mokumoku, oh no, ai nō hoʻi i ka ʻaha i kā ʻia ua huiwai lā. ʻO ka inoa hoʻi o ka ʻaha, ʻo Paleʻai Paleʻai ka ʻaha kalanalana. Hmm. A laila, ʻike ʻia nō ke kaikaina a me ke kaikunāne nō hoʻi o Luahinekaikapu, ʻo ia hoʻi ʻo Ka Mōʻīnanea a me Lonoikaoualiʻi. ʻIke nō hoʻi, a wēwē ʻia nō kēia ʻo ke kapa lehu a ʻAukelenuiaʻīkū e ʻaʻahu ana ʻo ia ka huelo a Ka Mōʻīnanea a me ka pahu, ka pahu akua ʻo ia hoʻi ʻo kona ʻo Lonoikaoualiʻi, ʻo ia hoʻi ke kaikunāne nō o Luahinekaikapu. A hoihoi nō hoʻi kēia, Luahinekaikapu i ke kaikaina, ʻike ʻo ia i ke kaikaina iā Ka Mōʻīnanea. A no laila, ʻo ia nō hoʻi ka hiapo ma mua hoʻi o Ka Mōʻīnanea. A maopopo nō iā kākou ka mana o Ka Mōʻīnanea. No laila, hoihoi, ʻoi aku nō paha ka, ka mana o Luahinekaikapu. A he aho aku, ʻeā? A i kiʻi mea i inu ʻawa ai, ʻaʻohe mea maneʻi. A ma ʻaneʻi o wēwē hou ʻia nō. Hoʻokahi nō au kiʻi ʻana, kiʻi ʻana aku i ka wai hoka no ka ʻawa. A kiʻi mai nō ʻoe i wai ʻaumiki no kou waha. A no laila, kēlā noni juice, ʻeā, ma hope. Ka wai hoka no ka ʻawa, a wai ʻaumiki no ka waha. A kūʻē manu, ʻo ia ke kanaka nāna e kiaʻi ka lewa. Pehea lā ka hala ʻana? A kēia he ʻōlelo noʻeau paha, ma kekahi ʻano he ʻōlelo noʻeau. Ua hopu ihola ia i ka lāʻau a Kekūokalani iā Hoʻolehelehe Kiʻi. Hiki akula ia i Hamohamo. A me kēia ʻōlelo ʻana, ma hope o ka nīnau ʻana aku o Kahoʻoaliʻi iā Kānenaiau, a kona pane ʻana, hoʻokahi makahiki, ʻeono mahina, ʻeono malama ka hala ʻana mai o ʻAukelenuiaikū. A ma ia wehewehe ʻana, a ʻaʻole nō manaʻo ʻo ia, either, manaʻo au, a ʻelua mea, ke hoʻopunipuni nei ʻo ia iā Kahoʻoaliʻi no ka lōʻihi o kēia, ʻoiai ʻakahi nō a hala ʻelua mahina o kona kali ʻana o ka hiki ʻana mai o ʻAukelenuiaikū, a i ʻole, manaʻo ʻo ia, a hala ʻē nō hoʻi ʻo ia, ʻaʻole hiki ke hopu aku iā ia. No laila, hopu aku ʻo ia i ka lāʻau iā Hoʻolehelehe Kiʻi, ʻo ia hoʻi ka hana ʻana me ka me ka waha, me ka loaʻa ʻole ʻole ʻana nō hoʻi o ka lima. A hiki akula ia iā Hamohamo. Hamohamo, ʻo ia nō hoʻi ka polish ʻana, ʻeā? But ʻo ka mea i loko nō o ka puke wēwē, ʻaʻohe mea e e loaʻa ai, ʻo ia he hana wale nō o ka lima, like polishing cause you don't you didn't get anything. Um, a ʻo ia ihola.